Jesteśmy na odcinku budowy autostrady A1, odcinek Woźniki Częstochowa. Usuwamy nadwyżkę materiału urobka skalnego, przewozimy z danego punktu w miejsce utylizacji. Koparki Hitachi charakteryzują się, przynajmniej tak jak dla mnie, perfekcyjnym wykonaniem, perfekcyjne ruchy, niesamowite wrażenia z pobytu wewnątrz kabiny, wysoki komfort pobytu w kabinie, świetne nagłośnienie, łatwy dostęp do komputera, lekkie, spokojne ruchy, zdecydowane, perfekcyjne, siła. Moc tej maszyny pozwala na szybką i płynną pracę, co jest dla mnie ważne. Plusy korzystania z maszyn Hitachi to jest niskie koszty eksploatacji maszyny, niskie spalanie, wysoka wydajność.